Chingni songni gilja nokni dakgipa decoration sile tariataka. Chinga ga·sujokona an·chi songni decorate ka·a. An·chingni gilja nokni, chingni gilja nokni. Dakchakna gita re·baaha. Aro knalo an·ching ia manianiko name dake rasongone, rasongna dakna gita dakchakaha. Chingni songni gate sokbangjoka. Ian chingni songni gate ong·a. Hello everyone, rimchaksoa na·simang sakantikon do·betaini gitalgipa video-ona. Da·alde Christmas vlog ong·gen. Aro na·simang sakantikon ani gisik ka·tongchi na·simangnaba Happy Christmas. Aro uandaken Garoni noko ong·ja Christmas, chingni ma·titangni noko ong·enga. Bimina chinga, anga kam ka·arangkode vlog tariatna man·jajok maina tusina skao 2:30 dakarangnan chroke bimina tusiam, dimina mikile namsa do·atanoba, dimina andao nasta cha·nahani angenajok, nasta cha·ansani bimina gilja anajok, songni gilja, chingni songni. Dimina mijo parish cha anggipani vlog anti video clips ka·am, Jisu bi·sa ku·dimarangko anga video clips ka·na man·jajok maina. Anga rama re·gipa biapon asongani biap man·a dimina man·dikatakpile mande bang·a dimina anga Jisu bi·sa ku·dimarangko anga clip ka·na man·jajok aro on·tisa anga clip ka·a aro cribko Fatherni patiarangko on·tisa clip ka·a anga chingni parishchi anga, chinga ma·sia chingni mande tangino Christmas ong·ode somoi man·jona nimina cha mija walon bakde ra·jok chingni parishchi dimina da·al salode songni parish, songni giljacha bak ra·najok, dimina mi cha·na dokprinjok, dimina ia apple ronghako cha·ai ange, nasta cha·najok, na·simangba somoi man·ode on·tisa vlog tarigen, aro chingni gilja angarangkoba na·simangna on·tisa anga video clips tarigen, aro Christmasni cha·arangko do breakfast cha·na angajok, chingni ma·dibani nokchi, hai. Pet kali cha·angjok. Cha·na okringjok. Christmas nokona re·bajok. Chingni ma·dibani nokona. Direct mi cha·ko nikaringjok ia. Kam ka·atani bale late ong·aha. Kam ka·e mattotok totok. Taringjok salad tario cha·na ga·su ga·su re·ebo chingni songona nibo. Ga·su bili taringjok ia, jaknengjok. Jaknengjokna. Bien chai pekani namarnona. Jalik rataba jakrang sisa pidingjok. Salad tariang, ga·su bili. Kajal ga·sujokmana. Jalik bang·kuenga. Kakangna skami cha·ringjokni. Miokkujo walgimik walsengiming. Walgimik walsengiming, gan nikja bile chinga 2:30 ni anga bile. 4 baji hoi anga angade. Broiler boil ka·anganako namana. Ritik ali soknokon. Midik tisa. Chingni amana. Chingni masi bini che, iyo, border school. Kari sona menga, kari. Kari kapna mengana. Kari kapna. Ni bijak tonako na·songna mesokatgen, ide chingni. Ja·arang jakrang sabingjok. Sasayako man·ingjok. Neng·e nika aro? Neng·e nika. Aro saba cha·na am·giparang ong·ode re·babo. Chingni abini noko Christmas. Uan wak pen bijak tel edem, gimina edem, pura song·gipa, gimina edem, dal. Niariba gimin, cha·na ga·suna jok ua kanchi gimina wak bebe kapam. Tasty, tasty. Ka·enikone taste. Toa mambi? Toaha. Toana. Namen toana? Namen toaha. Nang·e masi saba sing·ibo. Masi toama? Toa. Christmas-ni jaba tojan jude bagba tojan ya. Tojok. Tojokna. Aba taste ka·eni. Mirang sugal ya mungkin. Kasum kari ong·jok. Bijar do·ba song·jok. Te dokde pura bang·ajok kundi. Pura bang·ja ede chi bang·jok. Pura rongman kujonga ina ganda dok bia digi donga. Ia kande mo. Ia ganda da·o ha songtatna monga. Songtatna monga. Jok mana da·ba chi rugetna da pura puketna. Well, breakfast cha·na am·jok, dimina tel bijakko cha·janga. Kari dimina an·chi kapakomung aro dimina tel piece gittam, kari piece gni, digido breakfast cha·gen. Dak lokai cha·janawa. Da·ode chair table-rangko arrange ka·mana hajok. Ready ong·jok. Bijajok manide. Cha·ne cha·a rinajok. Ba, da·al han awangkode nikabo. आस्ते आस्ते बात करना। मेरे को नहीं आने का है अभी, छोड़ो। नाश्ते आस्ते। Da·ode ching gilja ong·jok, chingni songni gilja ra·pina mesokatna. Aro chingni mai rokomrang cha·a. Irangko na·simangna mesokatgen. Jang giljasan late ong·jok. Gilja ong·jok. Gilja late ong·jok. Hai niangpabu. Chingni manengni gilja re·bago 2023-ni chingni Christmas ong·gen chingni manengni noko. Decoration ka·se daka. Chingni songni gilja nok. Mande gilja. Sode gana. Kasara Christian ma apa join rona mera. Chingni songni crib ong·a ian. Chonakon donajok. Bichane anjok Christmas nokchi. Gilja jok bichane anjok. Edo bor angana. Bor angana. Kra cha dakena. Bor angana. Ang chocolate bodan. Ba, kondekgen. Ma, bilsi 35 ong·jok. Da·alo an·ching. Eoni jipai bilsi 35 an·ching Christmas time. Maina angni aganode, aganachi ong·ja, angaba changsa kana ange. Indakemo, ia da·al gita dake Christmas. Ia Christmas da·al ra·anggenna. Ia Christmas de, aro ia 23, 24 Christmas-nade advance ong·ahade. Unigimin, ka·sara ma·a-pa jong-ada no-abirang, an·ching iakode dakna nanggen aro ra·na nanggen. Maina iade, an·chingni pagitchamrangni mondoli dingtanggiparangni tarigimin niam. Unigimin, da·alo ia an·ching skangde an·ching pulrangko, malarangko sikdengsiha, jal·ika gittam, nasim gittam, kadingdiachim. Indakemang ia da·ode an·ching seng·ani chasong ong·ani palo, da·ode an·ching ia A·chik jat ong·ani gimin A·chik muffler-chisa, an·ching mande ra·aniko dakenga. Uandaken, ia da·alo je ia muffler-ko on·e mande ra·aniko daken, ia da·al gita dake, ia nokdangni madot padot gita dake, Ia mikkang bilsi an·chingna 2023 bilsini Christmas-ko ia muffler ra·gipa an·chingna on·gen. Unigimin hai, anga mande ra·aniko dakatna. Wah, mama ini. Re·bagipa bilsi 2023-ni. Okai cha·bo. Ma·sina dal bepar ya dia. Awe cha·genba. Roni, Roni, Pretty Roni. Kumbro Roni ko. Name cha·ako. Cha·angjok mi nangjana, Rocheng bon·kuna. Okai cha·bo, okai. Okai cha·rimbo. Sangmo. Okai cha·bo ambi. Okai cha·bo. Yang nama, Jong. Babu, babu. Au, be·enko grengko, aban grengko namni kambi. Omol grepnaku. Cha·bo. Pi. Wah. Keraca tak. Is, wah, jadi keraca. Guni cha·e matchotjok, da·oba drukko cha·na am·engjok. Drukkonide matchotaha. Chingni cha·ani gimin pura bijak ian do·o nokel. Bandibo. Pile bandibo. Cha·ai five, six group donga, dimana kam bijini gimin anga tariatna man·jajok. Da·o angni cha·ani bari. Tel wak telko cha·jano. Tarirangko cha·na. Rasin. Giminko tuinikjok. Wak telko cha·ja. Do·o nokel. Mande bang·a. Six group-rang donga. Cha·a ong·a. Da·an cha last. Da·o mi cha·manjok. Mi cha·manani, mi cha·manani rangtal me·dirangko notna nangarnajok. Mande dongmidingon note bon·a galnajok aro. Na·simna mesokgen. Gang 13 daka. Nokni porialni manderangde Christmas cha·arangkoba aijangjok. Rim·na nangaia, mande jinma dongode apsan apsan rim·gribe bon·na nangaia. Namo.